Mog bagi loradde Rohingya de birodo tulor goi dekón na. To Ali kine Ali kine loradde, loradde Mog bagi re. Lorai re tuli di dibo. Bekkún tiya dekíba. Zargói dóri dóri. Tuwa. Rohingya de birodo tulor goi dekón na. Asé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onarar muntu kessú hóbor hoiyum. Rohingya dongor adde Hayang Halir eriyar dorbanot añára Rohingya koumor beci dhoror halotot diyan dahá zar. Mog bagiye beci talimali gorer añára Rohingya koumor farat zaiyóre. Tóile tará ziyán niki gorer, yián beci nacúndor ham gorer, koumi fózzat tará tuler diya. Tóile tará zudi añárar koumor farat zaiyóre, añárar Rohingyar farat zaiyóre zudi e hamin zudi goredde zudi óile, endilla hórkot ókkol goredde zudi óile, añára honó sai táki no faijjum, añára boi táki no faijjum. Añárattú hámaká tará loiyóre mukabela gorá foribó. Te hétolla hoiddé mor báiyain, añára onora hár ek thaimor mazé dua gorí, Arkanor mazé ziín niki musolman ókkol asé, ei musolman ókkolólla. Beci dhoror halotot añára Rohingya koum fara ziín asé iín. Te onora só halot, añárar koumor fuain zudi Arkanor zobinor mazé no tákito, añárar self defense goredde, añárar mujahid ókkol zudi Arkanor zobinot no tákito, añárar Rohingya koumore rakíto ni? Onora ekkanare báfi só. Mog bagi, Mog bagi. Mangalattu añçi ore Abu Jara zunna niki fosintu gañthi asé, enna zat diya. Beggín Mog bagi, hiyara gutti beci ki. Hé gañthit zargói de Abu Jara hé gañthit. Só sai báiyain halot. Añárar koumore hoto dhila gorer. Añárar koumor farar hañsar niki Mog bagittú za foredde. Aró eçé Mogor hodin fuain asé de añárar Rohingya koumor bútore. Ítara hoódde endila endila. Iín ki gorédde? Tuáñrar baf ókkole ki gorédde iín? Ekkána gorí maná goijjó na báiyain. Tuáñra añárar zat noóileyo ekkána gorí insániyot hísabe añárar koumor fara mazé zaiyóre endila seder beder nogoittó hoó Mogore. Mog bagir gúm háram ói zaiboi, Rohingya koumor fuainde zendila gorí niki lama cúru goríbo, e thaimor mazé Mogor gúm háram ói zaiboi, ar feçor bát háram ói zaiboi. Duñriyóre dáibolla rasta nofaibó Mog koum ín. Toi onora ekkána gorí Mogor fuain ziín asó koumor bútore, iín ekkána gorí tuáñrar baf ókkolore maná gorí do. Añára zodi tuáñrar baf ókkolore marileyó tuáñrattú fet fure. Yián toi Ibrahime hoiyé. Añára zodi bole fore no faille, Mog bagi, Moge de añárare to zaga no dibo. Moge, Mogor zaga niki yián? Military dái faribo de. Mogore honodin añára dáito no diyum, baijjai mari felaiyum. Ibrahim, mon goçá hotá, iín social media ma no hois. Iín Mog iín tuáñrar bái ói faribo de, tuáñrar baf ói faribo de. Añárar hono kessú no. Añára maron. Añára fiyára mara fán mariyum de. Endila. Toi iín tuáñrar Moge iín ki gorédde? Ziyót zaiyó ma fiçaiyó hár, ziyót zaiyó ma moreró. Iín Arkan ma, Arkan ma no háçibo. Rohingya koum zodi fil ma lami giyé hoilé, hono halotor mazé no háçibo. Tuáñra ekkána Mogor fuain ziín asó, iíne maná gorí diyó. Só iín keén keén gorédde, iín kiyólla gorédde, iín ekkána só. Iín dúaña dé haddín dúaña. Iín foredde ostro, ya, foredde dúaña. Mangala uttor matá foredde. Uttí dekó din dúaña, iín mal foredde. Buijjó né? Iín dúaña, ehón foredde din bekkún dúaña. goijjé, tuáñra keéngorí dua goijjó. Mangala uttor matá forat asé. Ehón mariyaré 2 sekend no lage, eçé fore giyói. Só sai, Mangala hoódde yián añárar musolmanor fara. Éçe aiyóre e Moge ók-cók goróne, Moge seder-beder goróne, éçe mara forer militarittún. Te éçe zodi añára Rohingya koume zodi tuáñrar Mogore zodi añára zodi diya cúru goillé, tuáñrattú ene fet fure. Éçe social media tholthola. Kessú kessú Mogor fuaindóttu sogor faniye tholomol ói zagói. Añárar baf ókkolore ken marer en hoói. Ó Mogor fuain, ehón Arkanor zobinot, hás gorí Mondu Busidongor mazé, tuáñrar Mogore hoói dóu de, musolmanor farar mazé mon goçá ham nogoríbolla, ar musolmanor farar hañsat ódde nuaibólla. Musolmanor farar hañsat ailé Rohingyar fuainde eén mara maribó, nizoré nize niyác félai nofaré de endilla gorí maribó. Hotá buzí faijjó né? Yián ekkán uciyar. Éçe Mogor kessú nái Arkanor mazé. Asté gorí Mogore hoó de tuáñrar baf ókkolore neeli zaibólla gó hoó. Ar Mogor fuañti fuañti tuáñra yó ikká zaiyé gói, fumikká zaiyé gói, fosímikká nuaiccó. Buzí faijjó né Mogor fuain? Tuáñrare Mogor fuaindóre hoóidde hás gorí iín, iín Mogor fuaindóre daháidde. Zodi Rohingyar fuain fílomma laimmé de elamat, Mogor fuaindór honó rahái nái. Iín, óñk háiya Mog, kiyára háiya Mog, iínor honó rahái nái. Iíne zanilé yó ki zanibó, goillé yó ki goríbou. Iín Rohingyar fuaindóttu maf ói giyói, mafi felaiyé. Yíanolla bóli tuáñrar baf ókkolore ekkána gorí mana gorí diyó. Acá gorí de aññí añár koumor bútore kessú ziín niki Mogor fuain asé, iínolla bóli aziyar bídiyo yían gorí di. Yárbaade aññí arekkána gorí kessú hotá hoiyúm. Bagór sam beráiyoré bagór cíyar nodóijjo. Mairor dhore bandor nasé hoódde, étolla bagór sam beráiyoré mani social media ma duñródde yían ó dahá zar. Hotá buzí faijjó né? Yíanottún nam diyé dé bóle Freedom Fighter Group. Freedom Fighter Group or nam ki? Yíanor waja ki? Yían loi ki goré dé Freedom Fighter e? Yían zodi zanilé añárar hotáttu asór noóibo, añárar hotáttu koume fáida nofaibó, eén hoiyóre, haródde bagór sam beráiyoré uçáin Freedom Fighter nam diyóre group ma táikko dé, mairor dhore. Hotá buzíyo né? Honó halotot endilla nam diyóre sola noforé. Baádul morot fuain óile, tuáñrar dilor mazé ziyán asé, endilla óiyoré soló na. Iín ki hotá hoó? Eé? Iín ki? Yíantu uggúa báiyor hotá fúinno, nalayek. Íte bóle bagór sam berái, aró Freedom Fighter Group hoiyóre nam diyé wá. Nalayekor fua nalayek. Íte zodi añárar hotá zodi fúniyóre zodi cánti nofailé, moza nofailé, eggín íte kiyólla Freedom Fighter Group or namor mazé, group or mazé táikke, íte tor nalayek falla, nalayek ne nalayek ki, onorá foriso faiba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Friend, assalamu alaikum, muhtaram ar aziz, bála asón? Acá gorí Allah tabaraka wa taala onorare bála raikké, Allah bála rakók. Ji murubbi sáb, one de asé Ahlan Sahlan group or clip fútun. Ala Freedom Fighter group mazé anodde, azar in hon musolla anodde ze hon din hari. Nuaran na betor bota. In ki Allah nason. In shahar bai clip in. Iyan mazé kam Allah hon kam faida no boto in. Íte hoiyé dé hotá iín. Íte Freedom Fighter group ot táke dé manúic né. Nalayek uggúa. Ó bagór sam berái, mairor dhore, Freedom Fighter group or mazé honó boitta góliyoré, unduror na nize mari táikke dé. Ar noóile honó halotot matái no farer. Ar koumor muúntu abas tuli no farer. Iín ful cóntaras ókkol no né, ful dhaháit ókkol no né, ful RSO no né. RSO r hotár mazé koumottú asór óibo dé, koume faida óibo dé. RSO r hotáttun. Íte nam diyé dé Freedom Fighter Group. Kessú hotá buzón ni, báiyain ókkol? Hére afsus. Kiyólla uçáin indi eto dhilla gorí ore fit basa foredde? Eto dhilla gorí fit kiyólla basa foredde re tuáñrattú? Endilla zodi maiya zodi cúndor zodi biyaiyé de zodi óile, ze ziyán goré yían open gorí fare, baádul beçain óile. Aziya añáre attack goijjé bóli noó. Ze honó uggúa insánor ekkán kilip uggúa maincóttu bála laiggé, hotá yían gom laiggé, yían ar gurufot añárar kilip añára loizaitó hoóide noó. Añárar kilip endilla samberaiya ókkolólla noó. Sóiccáyi maiye Ruáingga fuain biyaiyé de, ítarallá de sóiccáyi Arkanor mazé difai goredde, ítararé sobut goredde, ítarallá hók ate nahókore muntu ani didde. Aziya añár kiliforé ín haijjé de yíanor noó. Samberaiya gunolla añára hotá hoóidde noó. Samberaiya gun añárattú dorhar uddá nolager. Añára sátar nan uddá noçári. Samberaiya gun. Endilla nogoijjó báiyain. Hotá hoódin ekkán uggúa báiye sóñçottu sóñço uggúa maincé ekkán ki hoódde, yián ma ki aiyédde, maáni ki aiyédde, yiánoré buzíbolla kucíc goríba. Tottún ar aññí dhoóñr, añáttun ar tui dhoóñr. Yián zodi báfile, endilla aró sumor moribó, koumor bútore ettefak notákibou. Yián óilde koumor hákikot. Aññí beggúnottú ar cóñço, aññí social media ma bakkáre hoóidde, aññí beggúnottú ar cóñço. Añár hotá ma zodi kessú golot solot óile, tuáñra beggúne hoi, yián zanai diba, ba na bóle bái yián endilla óiye, yián aññí ebbar wafes, zeén gorí fari eén gorí, goríbolla toiyar, 100-t 100. Aññí koumor muntu 100 dhoilla cóñço. Aññí honikor uottú dhoóñr noó. Kiyólla? Allaye dhoóñr goille dhoóñr óibo de. Aññí zodi nizoré nize zodi dhoóñr kuwalaile, honó halote ma dhoóñr ói nofaribó. Aññí zodi, aññí uggúa manúic, aññí uggúa beça, eén hoiyóre nizoré nize zodi tíyaile, honó halote ma tíyai nofaré. 10 zonottú fosón gorá foribó, Allattú muhábbot gorá foribó. Tóiyore manúic íba muúmikká zai faribó de. Aziya, aññí tor hotá nofúnir, tui añár hotá nofúnor, ei yiánottún féñsa beggún óuzedde ducmonor ikká. Toóu samberáiyore honókkan ham goríbolla kucíc nogoijjó. Ze morot fuainde, ze beçáinde, ze Ruáingar maar fuainde, nahái noloi ek thiañ hamadde entú sair ana Arkanor zobinolla der, ítararé be aññí hoóide sóiyi maáye biyaiyé de Ruáingar. Ítara Ruáingar fuaindór bútore, Ruáingar fuaindóre muúmikká loi zadde nizor decólla, nizor maa bóinaindólla báfa sinta goredde. Aññí ítararé hoóide. WhatsApp guruf ma gal baijjón, WhatsApp guruf ma birbiron, ín no. WhatsApp guruf ma ziín niki birbiraibó, samberáiyore ín kirima fukói ehón óile birbirade. Endilla nogoijjó báiyain. Kiyólla? Aññí nizoré nize hoóidde aññí beggúnottún ar cóñço. Tuáñra añáre ekkán golot faiyó, tuáñra añáre kiliyar gorí diba. Aññí yián abbar tuáñrar mon motabek goríyoré aññí abbar lamai diyum. Yián óiye de añár hádof. Ar éçe tuáñra aññí nizoré nize dhoóñr, uitargá uite aññí nizoré nize dhoóñr, añáttun aró dhoóñr kiyé nái. Endilla dilor mazé aníyoré social media ma duñra noforibó. Añár gá aññí mastor, aññí uggúa dhoóñr uggúa political ola, aññí uggúa siyasot ola, endilla hoiyóre honikiyé siyasot nogoijjúm. Siyasot ín añára fundor tole rakí, endilla siyasot ín. Nizoré nize dhoóñr kuwalaiyóre ziíne niki siyasot goríbo, siyasot ínoré añárar fundor tole rakí. Añára honikiyóre fatta nodi. Añára fatta doiyar bútore no. Hotá buzí faijjó né? Acá gorí de, añár báiyain ókkol, bóinain ókkol, añár Ruáingga koum ókkol, añár baf ókkol, añár maa ókkol, fottí ekzone e hotár mazé amol goríyoré nizoré nize cóñço bóli buzí, nizoré nize ekkán, aññí uggúa, añáttun aró cóñço kiyé nái, añáttun aró dhoóñr asé de ín beggún. Endilla nizoré nize buzíbolla fottí ekzonoré toufik douk, ar fottí ekzonoré buzíbolla kucíc gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.